Tus no tsuav ntsuag na. Peb yuav tau cov ntsuag loj loj no los peb muab hau peb yuav noj na. Tsuav ntsuag ces luag hais tias tsuav ntsuag ces tsuav li no lawm. Tsuav ntsuag na. Tsuav cov ntsuag xyoob loj loj no coj los hau rau peb noj na. Koj saib tev laib tawv ntau npaum no lauj. Tev laib tawv ntau tiag tiag. Tab sis yeej loj loj thiab mas. Txiav kiag ib nyuag qhov saum ko mas thiaj tsis. Ub, los kawg, yeej ntxim qab kawg na. Ntxim qab kawg. Muab rau nram lub ko tsuav tom. Tev laib tawv ntau mus no. Lawv yeej tsis pub na, lawv lub phom rau peb xwb na. Ib phom yog 3 dollar. Cov ntsuag no lawv lub ib phom 3 dollar rau peb na. Tsuav cas, tsuav cas, lawv nyob yus nram no lawv mus yus mus. Ib phom yog 3 dollar na. Cov ntsuag no lawv muag ib phom 3 dollar rau peb. Ces muaj tsib tug los rau tus ne? Rau tus los? Rau tus ces yog 54 dollar cov ntsuag no na. Cov pawg tawv ntau npaum no, pawg tawv tau ib hnab kiag nyob yom. Pab no tsuav ntsuag. Tau ib hnab khib nyiab tawv. Cov ntsuag no ces peb mus txiav kiag ntawm lawv cov xyoob ces lawv lub ib phom yog 3 dollar rau peb. Tuaj puag Minnesota tuaj es tuaj noj cov ntsuag no na. Tuaj noj cov ntsuag no. Qab heev lawm, hau tau mas qab nkaus li ntsuag ntag na. Qab nkaus li ntsuag xyoob ntag. Twb mus lov kiag ntawd diam ne. Twb mus lov kiag ntawm lawv tsob xyoob ces lawv lub phom rau peb ces kuj yog li zoo kawg mas. Peb hau tau ces peb yuav muab hau tau ces peb yuav kib na mas qab heev na. Nej cov nyob deb ces nej mam nqos qaub ncaug os. Nej cov nyob deb deb ces peb noj ces nej mam nqos qaub ncaug xwb na. Peb noj no ces yuav tau los ces noj mas qab tiag tiag. Tsuav ntsuag ces luag tias tsuav ntsuag tsuav li no na lawm. Tau tsuav ntsuag ntev lawm, 50 tawm xyoo lawm. Koj tsuav ntsuag los no ces yog tsuav ntsuag li no. 50 tawm xyoo no mas. Neb mas keej tsuav ntsuag tshaj yom nkawd. Koj dab ces pem niam dab laug nkawd thiab, tam mus tu xwb os.